Lef dat alone. Bredda, Cat mi name, bredda, and nine life mi have. Yuh think mi easy fi dead? Dat nah go happen. Dat will never happen. Yes, paradise wi have, yuh know. Paradise. How yuh mean if a paradise wi have? Yuh can go and go a foreign and come back and know seh Jamaica a di best place pon earth. Memba mi tell yuh dat, bredda. So mi nuh see weh wi a do, weh wi a do to wi own a likkle born land. Yuh see mi? Yeah, man, a build wi fi build dis and develop dis, man. Mek everybody a live international, man. Turn dis inna state and city, man. Mek wi live international. Wi nah do dat, bredda. Wi nah no United Jamaica. Hold wi a hold down, wi own a ting, man. Hold a ting wi a hold down. None a dat inna Jamaica. Yeah, man. Jamaica too talented fi a get hold down, bredda. Memba mi tell yuh dat. Yeah, man. If mi have fi angle, every youth a live good life, yuh know. Cause every likkle talent unu have, mi tek it put pon top. Yes. Yeah, yuh see mi a seh? Yeah, man, dem nuh try fi put up di tings, man. No, sir. A hold di youth dem a get hold down, bredda. Every minute yuh see another likkle youth rise, yuh know, him fight fi rise out a dis. Fight. Long time yuh inna di struggle. Still draw yuh down, bredda. Dem still a try tear yuh down. Yuh understand mi? Cause yuh a, dem adapt di system. Di system is fi bring wi down, yuh know, not fi rise wi up, yuh know. So when yuh fight fi rise, there is something else is there fi bring yuh down. Bring yuh back down. Yeah, man, yeah, man, cause wi all adapt di fuckery system, yuh see mi? Yeah, man, a right back a ground dem waan bring yuh, bredda. Right back a ground dem waan bring yuh down. Yeah, man. Dem seh seven time rise and seven time fall. Oh, yeah, seh, man. But a right inside. Yeah, dem tell yuh seh yuh haffi lose before yuh can win. Yeah. Memba good nuh, man. So memba seh yuh rise and yuh fall. Yuh win and yuh lose. Yes. Memba good, man. So all dem a fight and a gwaan, still stand up inna di lane, bredda. Long as wi nuh dead. Memba good nuh, man. Once wi have life. Dat wi a protect, yuh know. Life wi a keep, yuh know. Cause life a di best, yuh know. Well, a one ting mi know, dem cyaan kill yuh because a nine life yuh have, yuh know. Memba good nuh, man. Weh yuh seh, Birdie? Dem cyaan kill him, a nine life him have. Nine life him have. Yeah. Nine life him have, a cat himself, yuh know, bredda. Ratty, wah wi a gwaan wid? Yuh waan know mi general, mi deh up pon di corners, but yuh waan mi so forward, cause a different man. Spend something out a chest, no? No, mi spend it already. Go inna chest, man. Mi nuh have no chest. Mi nuh carry chest, bredda. Man, a bank, so wi keep it clean, people, yuh know? A bank and dem deh carry chest. One liberty and one love every day, yuh know? Real talk, man. Friend and di family dem. Just steam off him chicken deh. Man, so Principal, big up yuhself, yuh know, mi general. Yuh done know, yuh know, man. A one love here, God. Life, yuh know? Every time, Principal boss. Yeah, man. Yo, Principal boss. Yuh know, yuh seh. Big up yuhself, bredda. Big up yuhself. Wi nuh really love man like dat, yuh know, bro. But yuh seh mi a book out chef. Mi nuh love bwoy pickney, but yuh waan know, mi a nuh book out chef. Yeah. Mi a good chef. Yeah, good chef. Big up yuhself, Dan. Let mi scream out seh do it, man. Respect, yuh know. Yeah, man. A blocks dat man, chop. Fire Lord dat, yuh know, yuh know. Wicked man, nuh roll for nothing. True, man. Firebird and di whole crew, di whole a wi deh, Vice Beard, yuh see mi? How yuh mean? Yeah, man. Yes, yes, Fire Black. Well, yuh seh light bill rough, Jah Bird. Yeah, man, it rough, man. Di light bill, it a rough, it rough pon yuh too, yuh find it hard to do di light bill situation. Well, light bill situation rough, man. Yeah, man, yeah, man, it rough, man. Wah yuh think bout di light bill situation, Blacks? Wicked, man. Light bill situation. Wicked. Yeah. A kill poor people. A solar mi change to, yuh know. Mash mi up. And then yuh ting deh. Solar mi ting dem. Alright, alright. Light bill rough. It rough, mi a tell yuh, mash mi down years ago. Yeah, man, a real talk, man. Yo, di light bill broke mi last year. Weak, yuh, Jah. Yeah, man. Yeah, weak, mi couldn't see a dollar. Lord God. Yeah, man. And Jah top chef weh cook every day and cyaan see a dollar. But right now, nuh done know, yuh know, people seh mi nah mek it broke mi, mi rather stay inna di darkness. Yeah, mi a buy one Home Sweet Home, cat. Mi nah mek di light bill. Mi a go buy a Home Sweet Home lampshade. Light bill come every 3 week. Alright. Memba mi tell yuh dat, and sometime a every 4 week wi get pay. Yuh understand mi? Sometime wi don't even get no pay to some a wi. Cause some a wi nuh have a paycheck. Some a wi don't have a pay bill. Yeah. Memba mi tell yuh. Rasta, mi nuh have a pay bill, although mi a Mi know seh light nuh fi pay for, yuh know. Yeah. Light fi pay for, cause wi cyaan live without di light. Yeah, wi haffi pay fi it, service fi mek di ting gwaan. But wi don't haffi pay so much. Man, a right back a ground dem waan bring yuh, bredda. Yeah, man. Dem seh seven time rise and seven time fall. Oh, yeah, seh, man. But a right inside. Yeah, dem tell yuh seh yuh haffi lose before yuh can win. Yeah. Memba good nuh, man. So memba seh yuh rise and yuh fall. Yuh win and yuh lose. Yes. Memba good, man. So all dem a fight and a gwaan, Still stand up inna di lane, bredda. Long as wi nuh dead. Memba good nuh, man. Once wi have life. Dat wi a protect, yuh know. Life wi a keep, yuh know. 'Cause life a di best, yuh know. Well, a one ting mi know, dem cyaan kill yuh because a nine life yuh have, yuh know. Memba good nuh. Weh seh, bird? Dem cyaan kill him, a nine life him have. Nine life him have. Yeah. Nine life him have, a cat himself, yuh know, bredda. Ratty, wah wi a gwaan wid? Yeah, one a mi general, mi deh up pon di corners, but yeah, when mi so forward, 'cause a different man. Spend something out a chest, no? No, mi spend it already. Go inna chest, man. Mi nuh have no chest. Mi nuh carry chest, bredda. Man, so, so wi keep it clean, people, yuh know? A bank and dem deh carry chest. One liberty and one love every day, yuh know? No real talk, man. Friend and di family dem. Just steam off him chicken deh. Man, so Principal, big up yuhself, yuh know, mi general. Yuh done know, yuh know, man. A one love here, God. Life, yuh know? Every time, Principal boss. Yeah, man. Yo, Principal boss. Yuh know, yuh seh. Big up yuhself, bredda. Big up yuhself. Wi nuh really love man like dat, yuh know, bro. But yuh seh mi a book out chef. Mi nuh love bwoy pickney, but yuh know, mi a nuh book out chef. Yeah. Mi a good chef. Yeah, good chef. Mi haffi hold mi corners, yuh see it? Yeah. All right, now mi know weh wi going on, general. Everything is all about mi and yuh and di linkage, yuh see it? Yeah. But bless up yuhself, gwaan do di right thing, and memba good, stay strong, wi a do di same, yuh hear? Yeah, wi a stay strong till di forward a yard. Fully, man. Wah yuh mean, bro? Straight a yard, yeah. Fully badness, mi God. Nuh seh a word. Fully badness a yard, bredda. Just a gwaan hold di trend till di forward, yuh see mi? Big up yuhself, bro. Jamaica and gone. And yuh side best. Yeah, mi general, nuh seh a word, man. Nuh seh one, two, nor nothing. Principal. And yes, people, real big up yuhself. Yeah, wah? Bring in unu car when unu ready, yeah. Yeah, and unu truck. Yeah, man, bring unu car. See di river deh. Show dem river. Show dem river, bird. Tell dem what. Mek Jah advertise him place. Yeah, wi ready. Yes, Jah. Tell dem yuh restaurant. Yeah, wah, no, a Samas Town, if yuh want proper food fi eat and a coconut juice, check mi. Yes. Samas Town Road. Samas Town. Weh yuh seh place name again? Samas Town. Samas Town Road. All right, Jah. Out deh Jah work. Yeah. Yuh got proper food. Natural food. Yeah, but yuh haffi book in and send in yuh order. Book in yuh order. Yeah. Yuh nuh have no number weh yuh can lef deh? No, I can't be some number. So yuh nuh fi have in yuh head? No, man, mi nuh want no number. All right, when wi see yuh again, wi get di number. Ask mi. Bredda, mi soon lef work. Wi nuh want know when wi can call and seh put in. Yeah, unless yuh nuh look out. What yuh mean if yuh nuh look out? Mi a punk with nothing. A bwoy ratty gun. Next time, man, di five star general, man, a write us wid dem, man. Nuh watch nothing. Jerk chicken pan stock, Victim Lovey, and all a di crew. Yuh see it? Early, Shirley morning thing, yuh know? Yeah, man. Yeah, roast roll early, bredda. Yeah, man, wi nuh deal wid di mass lame. Yeah, people, as wi seh, unu can see seh wi wash car done. Yeah. And a drink beer. Yes, sir. Yeah. Same place, yuh know, man. Memba good, yuh know. Yeah, man, a same place pan di Gideon, man. Likkle one car out deh a wash now, but nuh watch it. Wi done wash car fi di rest a morning. A Gaza Strip, man. Till a evening again. Yeah. Yes, so wi a drink beer now and jerk chicken. A nice likkle ends, man. Yeah. Ratty place, yuh know, down a Tunku shop, don't it? Yeah, man, yeah, man. Right a Riverside, yuh know. Yeah, man. So wi haffi seh big up wi old G dem, yuh know, man, and mek unu know seh wi deh yah pan di end, so when unu check in, yeah, unu just know weh fi find wi, yuh see mi? Right, that's why wi nah go far. No, mi nah taste nothing so early. Right, boss. Not so early. Yeah, 'cause Ratty waan broke mi inna di tasting business. Stop that, bro. Yuh know? No, man. So yuh done know, yuh know, a corners this. Yeah, man. A great chef Ratty that, yuh know. Wi have one big fish fry fi go mash up. One 3-day fish fry, mi and him, man. Mi and him. And couple more chef, yuh know. Yeah, man. No couple more chef, one more chef. One more chef, wi nuh carry pan it. Wi nuh carry, yuh know. Yeah, wi a go wa? Wi a go wa? No, wi can't carry, wi can't carry. Mek yuh forward and mek yuh forward, man. 'Cause mi and Victim done book fi di show. Yeah. Yo, mi and Victor done book fi di show. Yeah, man, one 3-day cooking, man. Wi can't carry cat. Wi can't carry cat. Cat can just forward, come eat and drink. Nothing wrong with it. Yuh see it. Can come taste food and dash weh when feel seh nuh suit him. Weh nuh suit him, yuh know? Yeah, weh nuh suit him. That's it. Yeah, man, as wi seh, people, big up Bunbrook and Springbank and Stonyhill, Prospect and Norwich, Drapers. Shotover. Shotover. Hear di name dem. Memba good nuh, man. Falkland, Norwich, Train Line. Memba di place dem, yuh know, man. All di gully bank. All di gully bank dem. Every gully bank. Free school down a gully deh. Big up yuhself, mi general. Anywhere yuh deh inna Canada, America, England. Yeah, Taylor, brother, yuh King Chef this, King Shango, Yashua Yahoo. Do weh yuh haffi do. And send up some money early. Yeah, Preference, big up yuhself up di road every time. I got seh dat. Yeah, man, Norwich School, Rasta Lenky. Star, big up yuhself. Rasta Lenky, yuh done know. Big up yuhself. Willie and di whole Norwich Works. Yeah, man, yeah, man. Big up unu self, man. Mr. Daly, di whole a unu, Ricky, wi nah lef yuh out a here, man. Di whole a di crew dem up a yonder deh. Big up unu self, yuh know. Yeah, di man nah go home. Man wet. Yeah. Di man a go home. Di man wet. Yeah, him a go home. Man feel like go home. Him can't take a next, go home, brother. A next one. No. Yeah, him a go home. Him couldn't take another one. Him nuh want jump. Him foot chop off, Jah. Yeah, him foot chop off. Yuh foot chop off, Prophet, man. Di man is doing enough. Hold di Prophet, man. Yuh foot chop off, Prophet. Alright, alright. Di last time mi deh far, mi seh, "Prophet, weh yuh want? Give mi a spliff from Wendy, 'cause mi a go eat." No, dat enough is enough. Di man nuh want nothing more. Foot chop off. Di man foot chop off. Chop off, Jah. Enough, man. A dat him want. Di man foot chop off. Here is that. Three card. Think a likkle time people ask mi weh mi want, and mi tell dem mi good. Enough is enough. Mi take up enough. Do something fi unu, man. Soon. No. 'Cause yuh want no God. Take di phone for them. A lot a people a fight, yuh know, but di fight weh dem a fight, it be a wastage. Yeah, dem fi love dem one another and love yuh neighbor and drink a beer wid dem. Yuh see it? But just should dem a fight, cat. Mi nuh know wah gwaan. A yuh fi tell mi. Well, right now, wi nuh hurt over deh, yuh know. Mi nuh really come yah fi stop people from fight, yuh know. 'Cause right now, mi born come see people a fight. Yuh see mi? But mi just want people fi know seh, yuh know, fight fi some right. Yuh see wah mi a seh? One love, one heart. Yeah, man. Weh yuh a fight for, and it nuh necessary, yuh lef it. Yeah. Yuh see mi a seh? 'Cause wi both a go die, lady. Yeah, 'cause from mi a youth till now, yuh know, mi hear seh wi haffi fight fi wi right, yuh know. Don't it? Yeah. So if yuh a fight fi yuh right, bro, mi nuh have a problem wid it. Yeah, but wi nuh want get up and a do this unnecessary fighting, like yuh see a man a build him house over deh so and yuh a fight him down. Fi him house nuh go no further and all dem fuckery deh. Mi nuh deal wid dem ting deh, bro. Yuh fi dead. Yuh understand mi? Yuh nuh fight people so, man. Yuh love people, mek people strive. Yuh see people a grow, yuh love dem, mek dem grow. Help dem fi grow. Yeah, and if yuh can help dem fi grow, yuh help dem, mek dem grow. Yuh see mi? But when fight come, bredda, and yuh haffi fight. People want tek weh weh a fi yuh and yuh haffi fight for it. Yuh stand up and fight. Yuh see mi a seh, yuh fight fi yuh right, bro. Fight wid all a yuh might. Yuh see mi? Yeah, dat a true. So wi fighting go, bredda, 'cause mi nah go tell yuh seh fi stand up and be no lamb to no slaughter. Yuh see mi? Yeah, man. No man nah box mi pon my jaw, mi turn di next one gi dem. Yuh see mi? No, after wi nuh got a Jesus. After a Jesus time, a long time Jesus dem deh. Wi nuh got a Jesus, bredda. No man, wi nuh turn no jaw gi no guy. No. Yuh slam pon my jaw, I'm gonna bust yours. Remember, that's it. That's true. Man. Simple. That's right. Once yuh can give a eye fi a eye, a tooth fi a tooth. So if yuh dig out my teeth, yeah, once yuh can give blow, yuh can take blow, bredda. Yeah, man. That's it. Fight fi right, yes, bredda. Man. Yeah, man. If yuh dig my teeth out, I dig yuh fucking teeth out. Don't throw blow if yuh can't take blow, yuh know. If yuh live inna glass house, yuh can't throw stone, bredda. So if yuh tek up yuh gun and a go pon di battlefield, just tell yuhself seh bullet can tek yuh too. Your way. And a only yuh alone can go out deh go shoot people. Bullet drop yuh too. Same bullet drop yuh too. Can reach yuh too. Well, right now, Outlaw, wi deh a drink some beer and yuh see, true, mi nuh want no bullet reach mi. Mi nuh bullet no man, yuh know. Remember mi tell yuh, no, bredda. 'Cause mi nuh want no man bullet, no, bredda. Gunshot a chop. So if yuh a live by di gun, yuh a go dead by di gun. Don't it? Yes. Yeah, man. So if yuh a walk a bullet people, somebody a go beating yuh woman if yuh think it's fuckery yuh did a do. Yes. Big fuckery. 'Cause yuh know, no woman and none a wi pickney, yuh know. No. That's true. And that's why mi nuh. If a woman do a fuckery, mek wi lef her now. Or if wi can discuss bout. 'Cause yuh have fuckery more fuckery wi can discuss, yuh know. So from one fuckery gwaan and wi can't discuss it, wi haffi go party. Yeah. But sometimes they are stubborn, kid. But sometimes di woman dem stubborn, man, and yeah, man, yuh know, give dem a one cup. Left him. No, yuh give him kung too. Yuh kung, man. Yuh haffi give him a kung. No, dat a when mi and gyal a war a road. No, mi nuh fight woman, bro. Yuh never kung one. No, mi gi woman big stone if him trouble mi. No. Yeah, but nuh bodda give dem, nuh bodda give dem no big stone. Mi nuh really have no woman a fight. Hold him and drip him and talk to him. Yeah, man, yuh have woman weh deserve anything, just like how yuh woulda give a bwoy too, yuh know? Yeah, man. Big stone or bullet, anything, but yeah. Yuh woman weh yuh live wid, yuh nuh have no right fi a beat him. No, mi nuh beat woman weh mi live wid. Yuh understand mi? Cause a nuh pickney. And if yuh woman waan beat yuh, him need fi cut it out too. Cause yuh have some woman weh a beat dem man too. Woman fi beat man, man. Fi what? Beat out unu bloodclaat, man. Beat unu man. Unu too stubborn, man. Junk woman beat unu. Beat unu man. Woman fi beat man, man. No, beat di junk. Woman fi beat out di junkness out a woman. And yuh go home, yuh woman beat yuh. Beat yuh out a junkness, man. Yuh nuh know, Ratty, Ratty. Put in a bed. Jah. No man ever beat yuh. Yuh nuh know. Regular man. Dem fi beat yuh, man. Beat mi. Cause yuh junk and a do fuckery. Yeah. Mi know mi a go home. Mi junk. A go home and yuh woman just beat yuh. And dash mi over gully too. Beat yuh, man. Yuh have a problem. Yuh have a problem, brother. Tek lick a yuh blouse and skirt, man. Cause yuh have some a di time we miss up as bwoy pickney, yuh know. I get too much trouble, Jah. No, Jah, mi a tek time walk go home. Woman a lick mi foot and mi drop over go precipice. No man a tell yuh seh dat weh yuh go do, yuh shouldn't do it. Yeah, nuh junk. Yeah, yeah. But yuh nuh fi junk, Jah. Yuh nuh fi drink till yuh junk. Yuh nuh fi junk, yuh know. Sometimes yuh nah drink fi junk, yuh know. A junk catch yuh. Sometimes yuh nah drink fi junk, yuh know. A junk. Yuh just get up off a chair and find out seh yuh junk. That's true. Foot dem chop off. Yuh foot dem chop. Chop off. So weh yuh a drink so, Jah? No beer, cat. No Red Stripe. Beer. Look pon di table. Red Stripe. Red Stripe, nah junk, Jah, so. Red Stripe, yuh get up fi walk and yuh knee wobble. Yuh knee dem wobble down so. Man foot chop off. Junk, so, Proper? No, sir. A lie. Rum. Mi see Proper dead on a park. Dead as nit. A rum, a rum, a rum. Him die. Mi see Proper die. Which part? No beer, no beer, no. All a di crew dem up a yonder deh. Big up unuh self, yuh know, wi just a hold on. Yeah, man, a same thing, man. Morning vibes pon di river, yeah. Yeah, man. Early morning pon di Gaza Strip, yuh see mi? Ratty have chicken ready before 10 o'clock, yuh know. Yeah, man. Right pon di riverside, yeah, before 9. Some a dem thing deh, yuh know, people find seh wi haffi just rise up and hold a vibes together. Joyful fi see all mi friend dem when mi wake and know seh each man alive, yuh see mi? And sometime who mi nuh see, mi hear dem voice. A beer did in the Yeah. And di God dem a drink two beer and bun two spliff inna di morning. Yeah, man, a Red Stripe, Red Stripe wi seh to di fullest, yuh know? Red Stripe. Yuh know mi a seh, mek di buckle dem. Yeah, man, yeah, man. A wi seh Red Stripe, yuh know? Happy Friday, yuh know? Man, a big up all di company dem like Red Stripe. Big up yuhself, man. Big up Lasco and big up all Lion Pride and di whole a dem, yuh see mi? Big up di whole a dem. Magnum, big up unuh self. Big up unuh self. Ray and Nephew, big up yuhself, cause yuh done know. It keep di peace. Ray and Nephew, it keep di peace and one cigarette. Big up all di company dem inna di country, yuh see. Yeah, man. And wi nah big up JPS, yuh know, cause dem a gwaan too bad too, yuh know. Yeah, man, and dem a gwaan. Yuh seh, cat, yuh have problem wid dem, cat. Yeah, man, dem waan bruk poor people, yuh see mi a seh. But yuh know, yuh give dem one warning one long time. Look like dem waan yuh tell dem again. It cyaan work so, bro. Unu haffi tek unu time wid poor people, bredda. Yuh see weh mi a seh, cause right now, light bill a di highest thing poor people have fi face, yuh know. Yeah, man. Light bill too high, bredda. So weh yuh seh, dem haffi go draw back fi lamp and so? Yeah, man, cut it down, man. Light bill too high, man. Wi haffi go draw back fi lamp and bloodclaat buckle torch. Buckle torch and dem seh. Hear mi now, people. Wi cyaan just siddung wid wi mouth lock up so and a gwaan like seh all is good and wi nuh waan talk out. Wi haffi get up and talk out, bredda. Di things too heavy fi wi, man. Yeah, man. Yeah, man. And wi haffi talk out, man. Fire Lord, big up yuhself, Dan. Wi haffi scream out, seh, do it, man. Respect, yuh know. Yeah, man. A blocks dat, man. Chop Fire Lord, dat, yuh know. Wicked man, no road for nothing. True, man. Firebird and di whole crew, di whole a wi deh, yuh know. Vice Beard, yuh see mi? How yuh mean? Yeah, man. Yes, yes, Fire Lord. Well, yuh seh light bill rough, Jah Bird. Yeah, man, it rough, man. Di light bill, it a rough, it rough pon yuh too, yuh find it hard to do di light bill situation. Well, light bill situation rough, man. Yeah, man, yeah, man, it rough, man. Weh yuh think bout di light bill situation, Blacks? Wicked, man. Light bill situation. Wicked. Yeah. A kill poor people. A solar mi change to, yuh know. Mash mi up. And then yuh think deh. Solar. Yeah? Anything yuh live by, yuh dead by. Yeah, man, sometime it nuh happen so, yuh know, but it just fi yuh way of die. Accidentally. Yeah, that's what it be. Yuh live by di gun, yuh die by di gun, man. Yuh live by di sword, yuh die by something else still, yuh know. Yeah, yuh understand mi? Yeah, yuh crash inna car. Right, simple. A mystic movement. Or bike lick yuh down, or car lick yuh down, it's a mystic movement, yuh know? Yeah, 'cause anything can happen, yuh know, bro. Definitely. A man can cut a throat up di road. Yeah, I full on it now. Listen now. Anything can happen, bro. Crowd a people, I'm a full clan. Reaction nuh come in one way, yuh know, bro. No, it come many way. Right. Jah Bertie. Remember yuh rob my granny and grab him bag and run gone, yuh know. But somebody rape yuh granny and stab him up and kill him. Long time, mi ganja. Yuh see mi a seh? Yeah. So yuh just showing a yuhself seh yuh nuh good fi yuh go rob a man granny. Yeah. When dem parents send dem. Yuh have a granny weh yuh haffi think about. Yuh see inna life still, brother. Yuh see mi? A man nuh must rob yuh granny, yuh know, a man rape him and kill him. Yuh a go like dat? Yuh must blood. Yuh nah go love dat, bro. We nah go love dat. But anything yuh see inna life, anything we see happen. If a man kill mi granny, mi a kill God and Jesus. See mi? Dat mean yuh nuh fi do no man granny nothing. No. Hurt no man. Mi nah hurt no lady. Mi nah hurt no lady. Believe mi, mi nah hurt no elder. Mi a elder now, 61. Mi nah hurt no elder. Same way. Inna life still, yuh know. Yuh nah hurt nobody at all. Nobody at all. Yuh know dat, Ratty? Right. No, just no, nah hurt no elder. A man hurt yuh cat. And yuh tek it. See mi? Hurt mi. And di reason why yuh tek it, Brother Tobias. Big up yuhself, Tobias. Yeah, man, fi know. Happy birthday, di man a call him. I like that style, okay? Yes, Slim. Big up yuhself, yeah. Yuh know mi have one batty rider party fi go host. Mi waan invite yuh to it though. Yeah, who I go host? I tell yuh, 22 a May, yeah. All right, mi a talk to yuh. Daughter birthday. Freddy, what kind a something dis yuh come yah so wid yah? Nuh beg one a beer. Nuh come yah come beg no beer, bredda. What fi do? Don't yuh see every man a drink, and if yuh see beer pon di table, yuh tek up one and drink. No, nuh drink di hot one. Lef it. Yeah. Yuh want di money fi go buy it? I wish go get some beer. Pussy, put down dat. Go buy yuh own. See every man a drink a beer and beer deh pon di table. Yo, di big man seh, "Put down dat." Look here, put down di people. Beer deh pon di table. Yuh nuh drink a beer? No. No, no. No. Man seh no. Dat nuh bloodclaat good. Yes. Yuh come go see we a drink. Have manners, man. Have manners, man. Go one side. So mi nuh know di beer drinking and yuh. Cat nuh involve inna dat. Yeah, we have a lot of beer drinking. Yeah, dem seh yuh nuh involve inna dat, cah. Yeah. So when yuh and him go cook, unu discuss unu beer drinking. Yeah, discuss unu matter. Yeah. Fair enough. Right now we have beer. Yeah. Enough. We have beer in a cage, man. Beer in a cage, no. We a deal wid di people dem from di outside, yuh know, yuh know. I know seh fans dem out deh, all di listener dem, yuh know mi a seh, subscriber dem, unu big up unuself, yuh see mi, cah yuh done know. Bada Cat is here same way. Yeah, man. Jah, mi a go ask yuh something. Yuh still a beat woman? Mi nuh beat woman, man. Because love man and beat dem. If yuh love man and beat dem, a nuh woman dat. Yuh used to beat woman? Long time. Yuh stop? Yeah, mi stop now. Cah yuh can't love something. So wah mek yuh used to beat? Because dem stubborn. Yuh have to beat dem because yuh want to learn. Wah cause yuh fi stop? Eh? Wah cause yuh fi stop? Because mi nuh have a baby mother now wid a kid. All my youth big, okay? Yeah. It's just a time fi stop. So yuh tell yuhself seh a fuckery yuh did a do then? No. Eh? Di woman dem deh do fuckery too. Sometimes yuh have to count dem. Woman do fuckery too, yuh know, brother. Yeah, man. Wait, no, man. Woman do fuckery too. Woman do fuckery, yes, and man do fuckery. Yeah. But when mi a seh to Jah, beating yuh woman, if yuh think it's fuckery yuh did a do. Yes. Big fuckery, yeah. Cah yuh no woman and no we pickney, yuh know. No. That's true. And that's why mi nuh. If a woman do a fuckery, mek we lef her now. Or if we can discuss bout. Cah yuh have fuckery more fuckery we can discuss, yuh know. So from one fuckery gwaan and we can discuss it, we haffi go party. Yeah. But sometimes they are stubborn, kid. But sometimes di woman dem stubborn, man, and yeah, man, yuh know, give dem a one cup. Lef him. No, yuh give him conk too. Yuh conk woman. Yuh haffi give him a conk. No, dat a when mi and gyal a war a road. No, mi nuh fight woman, bro. Yuh never conk one. No, mi give woman big stone if him trouble mi. No. Yeah, but nuh bother give dem, nuh bother give dem no big stone. Mi nuh really have no woman. Hold him and drip him and talk to him. Yeah, man, yuh have woman weh deserve anything, just like how yuh woulda give a bwoy to, yuh know? Yeah, man. Big stone or bullet, anything, but yuh woman weh yuh live wid, yuh nuh have no right fi a beat him. No, mi nuh beat woman weh mi live wid. Yuh understand mi? Cah nuh pickney. And if yuh woman waan beat him, need fi cut it out too. Cah yuh have some woman weh a beat dem man too. Woman fi beat man, man. Fi what? Beat out unu bloodclaat, man. Beat unu man. A man on di straight 100 dog, and a nothing. No, man. A simple thing. Well, seh, Jah, when yuh dead, yuh waan we burn yuh? Yeah, Jah, when mi dead, if unu waan burn di body, I'll dash it weh. Down a seaside, unu do anything unu want. We a bury it. We a bury it. Yuh nuh must bury. We a bury. Bloodclaat meat. So who fi stop? Who dig hole and throw yuh, yuh know? Yes, Robert Cat, deh pon di corners a di full 100, yuh know. Yuh know seh everything straight like arrow. But yuh have pound, yuh have euro, yuh have everything. No, man, nuh seh dat, man. Mi nuh got dat. Keep di money dem inna yuh pocket, yeah? A Jamaica money dat. Oh, 100 and 200. Yeah, 100. Mi nuh see 200 note yet. Yuh ever see one 200 note, Cat? Yuh ever see a $2 US? Of course. We ask. Yuh have one? Remember seh we a people a go foreign, foreign a 80s, yuh know, man. Den mi nuh, when time mi a go foreign? Den mi nuh must. What time mi a go foreign? Weh di bumboclaat? Mi a people a go foreign from inna 80s. Den yuh nuh my people dem. Den yuh nuh my people dem. Yeah, den 80s mi a go blood. $2 US. Yeah, cause mi a show yuh from Miss Green. Den a dat mi a seh, a nuh mi fi ask dat, Jah. I want to ride out. Yuh a gwaan like yuh forgot. Yeah, I mean, ask dem. They don't see it. A lot of people don't see it. Okay. Lot of people never see a $2 US. Dem see pure $1. Bad man, dem see pure $1. Dem nuh see $2 US. That's true. Yuh see one? Yes, man. Yuh have it? Mi a old traveller, man. Okay. So what di fuck yuh a talk bout? Mi a old traveller. Mi see $1, mi see $2, $5. Mi see all kind a US money. Mi see all di one weh nuh mek it. Mi see all di one weh nuh mek it. Yeah, people nuh can see seh a new greetings inna evening, yuh know, as we done kick off di morning already, yuh know, so yeah, man. This a evening. Yeah. But we have all a different vibes we enjoy, yuh know. Yeah, man. Waan fuck up some Red Stripe. But Jah get wet still, yuh know. No, mi nuh get wet, man. That's how di table stay. Bad man, a 4 o'clock mi come in. We like when him happy and lively, yuh know. Bad man, a 4 o'clock mi come in last night. Oh, yuh a cuss. Cat, mi nuh seh nuh come wid mi, yuh nuh come forward, Jah. Yuh see, I make yuh too strong. Yeah, no, yuh seh yuh forward. Mi a go in Shirley first night, yuh know. Okay. Whole a rest and try and plan fi weekend. Yuh see it, cause di weekend, mi have a weekend fi go hard, yuh know. So mi haffi rest up inna di week. All right. And weekend time, mi tek. So hold on, hold on, hold on, di Cat. Mek mi ask Jah something. Mi hear seh yuh deh pon one 4 day cooking. Mi cyaan drink a beer out a it. Den a nuh fi yuh cooking too, Jah Jah. How yuh fi drink a beer out a it? And a yuh cooking too. No fork and yuh seh. A yuh get mi, a yuh get mi fi go cook it. Mi? A Spain get yuh. No, no, mi. Mi nuh know nothing bout yuh. Create a highway robbery pon yuh. Yeah, I don't know nothing about. A Spain get yuh, yuh friend. Cat, a Jah a di big man fi cooking. Weh yuh think bout it? Yuh nuh can gi mi a discount fi mi drink a beer? Well, we have a lot a beer a drink already, yuh know.